Untuk mobil dio seharian terendam nah, nyok nah. Sayang kan, rugi banyak men mak ini, Min. Motor, mobil dio seharian terendam nah, nyok nah. Sayang kan, rugi banyak men mak ini, Min. Lah. Nah, alhamdulillah, Min. Nah, Min, alhamdulillah. Nah, akhirnyo. Sopirnya yang baju merah itu. Iya, yang ini, yang ini. Sayang nian. Nah, Min, mobil nak diangkat, Min.